Aprangsi kaddo kawe karbiang long arat la karbia jutang ka cinghon lamarjan ka cinghon karbia nimrokom ka cinghon kaddo kawe sulang arat phan aprangsi karbi film society hin pen nang litum kaddo kawe phan ka karbi film society along nang cerap nang cetudun ningkang sampen labangsu nang litum jakong horang na pidun bidi sore nang pidun pot aprangsi litum karbi film society hin pen kadok kawe phanta suri suri akadom pajeri glo kardom lalo pinie bangke isi kadok kawe rat pen film society atum pen labangso ining che parong labangso arni nilitum ke hot pondo jasemet ped bangke lahano karbi film society amhange thek ningkan kre throk ke chok labangso arni ilake 15 June ke damtang lo labangso arni karbi film society amhange thek labangso men pen nilito maningkan mangta labangso lucky draw mate lottery labangso sabes tame labangso kibi pondodo setame ke damtang la 15 June bangke nilitum sai ke deng ke duo jok halabang suar ni ke nilitum watu ponung edalo la si puthot ni tum chingwai ching sai pen arni hot pon tu si piniardi mate pini tarik thongkep 30 June bang si ladak KCS Central Committee asai hemlong si nilitum non patu pon edlo la si kaddo kawe karbi sulang doarat labangso alotari along nage cherabdun ninga klong pen karbi film society ansu se karbial lamarjan aning rokom alama ki pindeng sumpot ansu se pacanang kulabangso aning gehang maten aninga klong benang cherabdun atum hanstame pini kopai ke miatum an nilitum hin ben kapajir pon la first prize ke lahelo 55 inch labangso smart TV lo lapente second prize bangke sofa set lo lapente third prize bangke nilitum fridge la pilo la pendek son cap constellation ni tum kipi pondo la ke pini la amasi ni litum la dak patu ponelo la pena resulta nonang litum la media hoi pen kaddo kawe karbi sulang do arar fans tame la bangso kache chaga teng pen ni litum ke patu pon la bangso abahage timitum kaddo kawe fans tame kachini pon pobusi nilin pen lampe kaddo kawe fan churusi ni lam thing tot ko